Meupép-pép bahasa geutanyoe. Nauhid nyan meuratôb. Nyang keujeuet keunan hadis Nabi meunoe ngku. "Innal maita yu'adzaba bi bukai ahlihi alaihi." Sesungguhnya mayit itu akan diazab oleh Allah dengan menangis ahlinya mayit kepadanya mayit. Meusti taklik geutanyoe, tamoe, nyan mayit geuazeueb lé Tuhan. Meunyoe meunan teungku, hai, na tom neudeungoe lagu jameun meunoe kheun? Meubèk tamoe bak ureueng maté, azeueb bukon lé mayit seungsara. Na tom deungoe lagu nyan jameun? Ah, berarti meunyoe taklik binéh ureueng maté, geuazeueb mayit, nyoe. Hai, dub taklik bisa geuazeueb mayit. Meunyoe tameudoa, ék trok mayit. Ka peugah droe. Itulah alasan jeuet meudoa keu mayit. Karena ureueng peugah, "Untuk apa didoakan? Dia sudah mati, sudah putus segala amalan." Meutaklik mantong pih geuazeueb, peue lom tameudoa. Dub taklik droe. Maka rupanya dalam hadis tersebut, "Innal maita yu'adzaba bi bukai ahlihi." Buka nyan geuai lam kitab rayeuk, diterjemahkan lam kitab rayeuk, buka maknanya nauhén geupeugah. Nauhén meupép-pép bahasa geutanyoe. Nyan nyang geuazeueb mayit. Meunyoe taklik biasa, wajar, manusiawi. Mak teumeulinggai han taklik. Lakoe teumeulinggai han taklik. Beuklam balheueh meukawen han taklik. Bulukat geulok habéh rumoh, meupeutijok. Han taklik. Nabi meuninggai cucoe geuh, geuklik. Sahabat-sahabat Nabi mati terbunuh, Nabi menangis. Man pat cit nyang hanjeuet, nyang hanjeuet meupép-pép. Model meupép-pép na ureueng inong teumeulinggai lakoe geuklik ubé daya Allah, lé nyan meupép-pép. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Pakon ya Allah. Gobnyan barô simalam sakét langsong meulinggai. Ureueng sampéng rumoh lhèe buleuen ka sakét, hana meulinggai-meulinggai. Oh Tuhan. Cit ka lheueh kupeugah bak gobnyan han kubijak. Gobnyan han geudeungoe haba lôn, lôn sabe beudeungoe haba gobnyan. Peue geurasa? Nyoe gobnyan ka meulinggai, urusan mandum urusan lôn. Listrik lôn bayeue. Honda barosa ka geucok saboh teuk, ata Honda awai hana glah, nyoe barosa lom, lôn tôb kredit. Gobnyan mangat geuh, gobnyan teunang-teunang geuh, geupike teunang. Malah sira klik nyan tarek-tarek ôk nyan cukôp bahaya lom, meurintak-rintak ôk. Allah, ya Allah, keupeue lom ulèe nyoe, keupeue lom ulèe nyoe, meunyoe ulèe jih hana lé. Maksud jih ulèe lakoe geuh. Itulah model nyan keu nauhén lam kitab. Meupép-pép. Nyan keuh jeuet Nabi Nuh, nabi nyang memberikan dakwah. Uroe malam, uroe malam, sampai ikheun lé ureueng tukang meupép-pép. Maka sampai trok bak uroe nyoe, di Aceh pun sendiri ada gelaran keu teungku-teungku. Teungku Rasyidin jameun. Teungku Rasyidin Matang Kuli. Geuba lagu Jén Jén Jok. Imat nan Teungku Jén Jén Jok. Teuba dakwah teuh nyang soe dakwah teumalam, Teungku Jén Jén Jok. Sang-sang Teungku Jén. Keutat gawat ureueng Aceh nyoe. Teungku Mulyadi di Lhokseumawe. Ngon lôn tuan. Uroe jih na pernah éh-éh kamoe saboh bilék inan di Aluawi bak aneuk murid, aneuk, kon aneuk murid, aneuk Abu Tanoh Mirah. Inan dayah di Aluawi. Nyan na geupeurnah bak dakwah geupeugah, "Si kaméng, si kaméng." Di Pidie imat nan, Teungku teuh malam dakwah, Teungku Si Kaméng. Nyang keumudian, mungkin inilah nyang pernah bak Nabi Nuh jameun, sehingga Nabi Nuh tukang meupép-pép, meukheun teuk Nuh, Nuh, Nuh keunoe, Nuh keudeh. Keunan lagèe lam gampông tanyoe jameun maju bloe buntut. Na ureueng sôk bajèe lumbôi nyan, lumbôi meu'en bola. Keubeutulan lumbôi gajah lé. Nan meusi peue nan geuh Ibrahim, iboh ju nan Ibrahim Gajah. Ibrahim Gajah, Ibrahim Gajah. Padahai nyang keuleumbôi bajée, keuleumbôi buntut. Bukai lé. Nabi Nuh geudakwah uroe malam geudakwah. Rupanya Nabi Nuh ka mulai hék bak geudakwah ureuëng hana patéh. Allah neupeugah bak Nabi Nuh, neupeugah bak malaikat, "Malaikat, tabeudôh tajak lam syeuruga, tacok bijéh bak kayée lam syeuruga, tayue pula bak Nabi Nuh." Geucok bijéh bak kayée lam syeuruga lé malaikat, geujok bak Nabi Nuh, beudôh Nabi Nuh pula. Watée geupula bijéh bak kayée lam syeuruga lé Nabi Nuh, siat ka raya bak kayée nyan, raya, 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 akhirnya menjadilah sebatang pohon kayu raksasa. Ubé raya bak kayée nyan, hana bak kayée laén lam donya nyang ubé nan raya. Ubé na ureuëng soe-soe nyang meusapat jak keunan jak eu dum. Itanyong bak Nabi Nuh, "Nuh, pane bijéh bak kayée nyoe raya that?" Geujaweueb Nabi Nuh, "Bijéh lam syeuruga." Ikhém awaknyan jigusu-gusu bak arung Nabi Nuh, "Cit pungo kah Nuh? Peue pasai ata lam syeuruga rhot u donya?" Hana ipatéh teungku. Akhirnya tiba saatnya, neukheun lé Allah bak malaikat, "Malaikat, peugah bak Nabi Nuh, yue mita utôh, yue koh bak kayée, yue peugét kapai, yue peugét bot." Beudôh Nabi Nuh teungku geujak teuh jak mita utôh, geutanyong bak utôh, "Utôh," sabab yue peugét bot ateueh gunong. Tanyong Nabi Nuh bak utôh, "Utôh, neutém peugét bot?" Kheun utôh, "Tém Nuh, binéh ié teuh, binéh pasi teuh, binéh kuala teuh?" Geujaweueb Nabi Nuh, "Ateueh gunong jih neutém." Igusu bak arung lé utôh, "Nuh, ka pungo gata, bék pungo kamoe lah. Bék pakat-pakat lah pungo, pungo-pungo sidroe laju." Hana ilhab ateueh gunong dak peugét bot. Beudôh jak lom bak utôh laén. Lagée nyan cit lom jawaban. Akhirnya teungku Nabi Nuh sabe-sabe neujak. Meureumpok teuk peuet droe aneuëk miet muda. Geutanyong bak aneuëk miet muda nyan, "Tém peugét bot?" "Tém," isot. Nabi Nuh geutanyong langsong, takot meunoe hék tapeugah, tasot cit jawaban. "Ateueh gunong ka tém?" Isot lé aneuëk muda nyan. "Peue ma ateueh gunong, ateueh langét kamoe tém, asai na reunyeun ék keudeh." Nyan nyang gawat lom jawaban. Nyoe tatanyong jih teuôt. Geukheun lé Nabi Nuh, "Hai lôn serius meunyoe basa lawét nyoe." "Eh, meunyoe gata serius, kamoe peuet riôh imeue." "Ka tém?" "Tém." Geutanyong Nabi Nuh, "Padum ongkoh peugét bot?" Ijaweueb lé utôh nyan, "Hana payah ongkoh Nuh." "Hana payah ongkoh?" "Hana Nuh." Nabi Nuh cukôp seunang até, geupike gratis. Rupanya isot lé aneuëk muda nyan. "Ban peuet, hana payah ongkoh, tapi dara barô sapo-sapo." Ka meuramah ujong. Keu jih tanyoe uroe nyoe teungku bak tapike keu gratis kan cukôp seunang teuh. Dudoe meuramah ujong. Le that tanyoe. Tanyoe uroe nyoe asai ka sakét, plueng ju rumoh sakét, ka peuleumah. Mai ureuëng sakét dalam trok, kartu JKA ka trok. Ieu lé dokto, JKA, nyoe cit peureuté hana péng, ipeuduek ju sampéng kama manyét. Ureuëng-ureuëng peunyakét jantong, sampéng kama manyét ipeuduek. Ipeuplueng lé keucelakaan, ureuëng nyang teungoh jantongan, ureuëng keucelakaan, ah, plak, maté. Woe ju bagah woe hana lé habéh ubat. Bak pike keu JKA. Ata uroe nyoe asai ka gratis ka beureh nyoe. Padahai mandum meuramah ujong. Rupanya teungku ka keuh Nabi Nuh ilakée lé utôh dara barô sapo-sapo. Utôh peuet droe. Ingat Nabi Nuh. Meunyoe sidroe mantong na i rumoh aneuëk geuh, Nabi Nuh na aneuëk lé inong saboh. Na i rumoh. Tapi lhée teuk nyoe pat tamita dara barô. Seudangkan ureuëng gampông tajak itôb pintoe pageue, jigunci pintoe rumoh, seupo aneuëk taneuk lakée taneuk jok keu linto nyoe. Teuingat Nabi Nuh, meunyoe peuet droe linto dara barô i rumoh sidroe, nyoe kon ka hana mungken mimi kan? Mungken lé. Sidroe dara barô peuet droe linto, mungken? Mungken sidroe dara barô peuet droe linto? Hana mungken teungku jameun. Meunyoe jinoe mungken that-that. Peue mupeuen na nyang leubeh. Teuingat Nabi Nuh pat tamita dara barô. Meususah teuh Nabi Nuh. Watée susah Nabi Nuh teungku geukheun lé malaikat, "Nuh, ada apa malaikat?" Kheun oke ju. Hai dak basa tanyoe lawét nyoe oke keunan. Itanyoe lawét kana HP kan ka jeuet basa Inggréh sikrek mi, dak hana tajak sikula pih. Tapeugah haba ngon gob, "Peue saya tanya, peue dua beuh? Oke, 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 oke beuh?" Ha, oke beuh lom. Adak meudeh tanyoe ureuëng Islam, insya Allah takheun, ya. Nyoe bak oke, oke beuh. Lam kurong oke bahasa Inggris, beuh bahasa Aceh. Entah tadi nyang awak Aceh hana muphom, Inggris hana muphom. Tadi nyang bak Inggris, "Mister, you understand?" Oke beuh, no, jaweueb. Aneh deh nyoe. Peugah haba bak HP, telepon gob. "Halo. Halo, assalamualaikum." Awai halo, baru assalamualaikum. Halo bahasa kafé. I kafé thèe meurumpok, tapi kafé, "Halo, mister. Halo, friend." Halo. Itanyoe, "Halo, assalamualaikum." Kiban taseuôt nyan? "Halo, halo, assalamualaikum." Payah taseuôt, "Halo, halo, waalaikumsalam." Adak mudeh bèk meunan, ata droe tilèe baru ata gob. Ata telepon gob. "Assalamualaikum." Oh, ngak gron bacut, teungku ngak gaul. Tatamah halo likot. "Assalamualaikum, halo." Geuseuôt berdeh, "Waalaikumsalam, halo." Pakana? Itanyoe meunyoe ka nyang beutôi cit ka aneh bak tadeungoe. Hantang meudeh nyang paih, padahai meudeh nyang meureumah. Buka. Nabi Nuh geukheun lé malaikat. Hai, malaikat, geukheun lé malaikat bak Nabi Nuh, "Nuh, kheun eu ju keudeh." Salah, dara barô saboh-saboh peuet droe linto, ya. Beudôh linto, oh, utoh bunoe peuet, beudôh koh teuh bak kayèe raya nyan. Bak kayèe raya ata Nabi Nuh nyan pula. Uroe malam, uroe malam jiplah bak kayèe nyan, watèe jeuet keu bapeuen, ubena bapeuen nyan meutuléh nan Nabi. Geuseuôt lé ureueng nyang na di riliet, "Hai, nan Nabi kan 25 droe, berarti 25 krek teungku bapeuen." Pane nyoe? Nyan nyang wajéb turi 25 droe. Adapun Nabi padum droe dah? Ka jameun geukheun-kheun bak lagu, "Sikati Nabi dua laksa, 4000 beutapeucaya." 4000 droe Nabi. Ban 4000 droe meutuléh lam bak kayèe nyan, nyang hana Nabi Muhammad. Mi peugöt teuk bot. Watèe ipeugöt bot hai mi ka lheueh ya teuk lé. Rupanya dalam lheueh han sép bapeuen hai peuet ôn teuk. Ka han sép bapeuen. Dua ôn rak uneuen, dua ôn rak wie. Beudôh utoh jak lapor lom bak Nabi Nuh. "Nuh." Pata? Bapeuen han sép peuet ôn teuk. Nabi Nuh geulapor bak malaikat. "Malaikat, bapeuen han sép peuet ôn teuk." Malaikat geulapor bak Allah, "Ya Allah, han sép bapeuen keu bot Nabi Nuh peuet ôn teuk." Allah neupeugah, "Hai malaikat, tapeugah bak Nabi Nuh tayue peuupah ureueng yue koh bak kayèe nyang na bak binéh Krueng Nil di India." Di binéh Krueng Nil di India na bak kayèe cukôp raya sibah. Nan teupat India droeneuh. India nan teupat ngon uteuen athom 3 kilo watèe. Kubuet keu di India. Hai, bak kayèe nyan cukôp raya, beudôh Nabi Nuh peugah peungumuman, "Hai, soe tem koh bak kayèe nyang na bak binéh Krueng Nil jih, lôn bayeue koh padum nyang ilakèe." Sehingga ubena ureueng mandum teuôt, nyan bak kayèe nyan pih cukôp raya Nuh, hana soe ilham. Akhirnya, na sidroe aneuk muda lam kawan nyan cukôp teuga. Seuôt aneuk muda nyan, "Nuh, lôn koh." Geutanyong Nabi Nuh, "Padum ongkoh?" Seuôt aneuk muda nyan, "Hana payah ongkoh." I Nabi Nuh bak ikheun hana payah ongkoh, teuingat geuh nyoe alamat dara barô lom dah. Nyang kana na depa eu. Ameunyoe hana payah ongkoh kiban wan, ilôn Nuh tabi makanan mantong sigoe troe. Lôn jak. Keunan lagèe ureueng kheun ilôn, asai neubi, asai na peue pajoh mantong ka beureh. Keunan lagèe wan. Oh, teuingat Nabi Nuh gèt cit aneuk muda nyoe. Ilakèe makanan sigoe troe. Geucok teukuweh apom Nabi Nuh, ubé-bé babah glah kuweh apom, lhèe boh. Geujok keu jih nyang pang. Watèe jieu kuweh apom nyan lé aneuk muda nyan, jikhém aneuk muda nyan teungku payah bi oralit. Hana pré-pré jikhém. Geutanyong Nabi Nuh, "Keupeue kakhém?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hai Nuh, ilôn kuweh apom ubé-bé noe raya, biasa, nyang biasa, beungoh, nyan beungoh keu seunek beungoh, 16.000 boh sigoe pajoh. I gata lhèe boh tajok keu lôn, bèk an keu lôn, meukeuglang lôn ngon nyang keu nyan lôn khém." Teuingat Nabi Nuh raya gampeue ni. Dudoe neukheun lé Nabi Nuh, "Hai, ci pajoh ilèe, tapi deungon syarat kheun bismillah." Hantom ideungoe jih bismillah. Peurunoe di Nabi Nuh, "Bismillahirrahmanirrahim. Pasoe teuh lam babah, saboh ipajoh geureuôb. Keuneuk binoe dua boh teuk, hase lé noh meukarat teuh. Nyang keu bèk lakèe 16 ribèe boh. Nyang keujeuet beureukat bak bismillah. Nyang keujeuet ureueng awai geupeurunoe bak aneuk beuna bismillah, bismillah, bismillah. Pakon uroe nyoe hék tamita raseuki, bismillah ka gadôh. Bak lagu sagai nyang na peugah, "Tajak u blang, tajak u glé, bèk tuwoe, bismillah." Iji pih bak lagu sagai teuingat, bak laén hana cit nyan. Padahai cit ka meunan, leubeh-leubeh tanyoe pajoh bu, sunat tameuseulaweuet. Pakon? Watèe geupeugöt Nur Muhammad lé Allah, watèe neupandang ateueh Nur Muhammad, Nur Muhammad meutotot, meutotot, geumeutar, sehingga meuteubiet reuôh. Iteubiet reuôh, meutijoh-tijoh reuôh Nur Muhammad. Rhot nam boh tijoh. Meunyoe kon, Teungku kalon lam kitab Daqaiqul Akhbar. Lôn peugah kitab-kitab cuma. Watèe rhot meutijoh-tijoh reuôh nyan nam boh tijoh, keu nyoe nam boh titép, nam tetes. Peuet boh tijoh Teungku geupeugöt keu sahabat peuet, Umar, Utsman, Abu Bakar dan Ali. Dua boh reuôh teuk, dua boh tijoh teuk geupeugöt keu Maul Wardi, Tuhan. Maul Wardi, ie bungong mawo nyang mangat bèe. Nyan bak reuôh Nur Nabi. Nyang keuenam geupeugah lam kitab Rudzun, bu, breuh. Nyang keujeuet sunat dalam pajoh bu, meuseulaweuet keu Nabi, sabab bak reuôh Nur Nabi nyan. Pajoh bu, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Ya meunan. Itu nyoe, geupap ku cukup mangat kuah. Top peurunoe. Akhirnya beudôh aneuk miet muda nyan Teungku meujak koh teuk kayèe nyan. Likoh bak kayèe puwoe ju jih siat ka trok. Beudôh utôh plah lom bak kayèe nyan. Watèe plah, meuteumeung bapeuen peuet ôn. Bak peuet ôn bapeuen nyan mantong meutuléh lom nan ureueng. Soe meutuléh? Umar, Utsman, Abu Bakar dan Ali. Nabi Nuh teukeujot geuh. Geutanyong lé Nabi Nuh bak malaikat, "Malaikat, lam bak kayèe nyoe na nan ureueng peuet droe teuk, hantom peureunah lôn deungoe cit. Umar, Utsman, Abu Bakar dan Ali, nabikah mereka? Peue nabi nyan?" Geujaweueb lé malaikat, "Bukan nabi, tapi dia adalah sahabat Nabi yang akhir zaman bernama Muhammad." Nabi Nuh geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Ka keuh ka lheueh peugöt bot. Watèe ka lheueh peugöt bot, utôh nyan ban peuet ijak bak rumoh Nabi Nuh, ijak bak Nabi Nuh. "Nuh, bot ka lheueh, dara barô kiban?" Nabi Nuh ka susah geuh. Geukheun Nabi Nuh, "Hai, singoh neujak u rumoh." Teuingat Nabi Nuh, eunteuk malam talapor bak malaikat. Di Nabi Nuh na binatang di rumoh lhèe macam. Nyang keujeuet maka umumnya manusia ipeulara binatang lhèe macam nyoe di rumoh. Nyang peurtama mie. Mie, ibu tahu mie? Hai, maksud jih mie nyan meunoe na nyang mie teungku kan, mie dayah, mie cit. Mie Indomie, mie cit. Mie Supermie, mie Cio, mie kan. Nyoe nyang maksud lôn mie, mie ong. Jadi Nabi Nuh na geupeulara mie ong di rumoh. Ha, nyang keujeuet tanyoe galak tapeulara mie. Nyang keudua, Nabi Nuh na guda di rumoh. Hana guda nyang keujeuet, mungken na ureueng galak-galak peulara guda. Teumasok bak tanyoe cakée ngon. Alheuh nyan Nabi Nuh na asèe rumoh. Nyang keujeuet na ureueng nyang peulara-peulara asèe kan. Ha. Alheuh nyan sifeuet mie Nabi Nuh, ijih mie teungku galak meuinthô. Kana mie galak jiinthô-inthô droe bak aki teuh. Keujeuet bak taduek-duek peulom bak keudè teuh. Ew, ew. Oh, jumlah seudeukah, beuke yue treun. Tho tu'oh na surat teungku turun, ni buleuen mi bak awak ju. Apa tadang, habéh deh. Nyoe Aceh. Kon lagèe Jawa. Di Aceh, ongkoh seudeukah murah, teungku teror. Di Jawa na sapeue pih. Lôn hai mi geuthat hék ka. Lôn ngon aneuk bom teror lé gob. Malah nyang barosa lam mulut barosa cit ineuk peuhabéh, plat-plat moto ka kutanda bah. Iancam habéh-habéh. Nyang keujeuet nyoe sang ka lôn piôh dakwah di Aceh. Kali nyoe na undangan u Malaysia ngon u Jakarta. Ya, mulod pertama lôn tuan u Malaysia. Mulod kedua u Jakarta mungkin sekitar Jabodetabek ini. Ya, sang rencana meurumpok Jokowi di. Bukai lé. Nyoe hai, droeneuh sang gob gak peungeut. Nyoe sang nyoe kok kurak keudeh sigoe. Han kumah lé keunoe. Keunoe jra mantong. Iteror, iancam, ongkoh dakwah murah, di Jawa meuhai ongkoh dakwah, na sapeue pih. Ideh Jawa pasoe lam TV lom. Neutiep beungoh rata ustaz bak TV. Itanyoe i Aceh, kamera-kamera mantong, bang jih, kamera mantong. Ya, lheueh kamera trok rumoh, pasoe lé, apa lé keudroe, ha? Tho kalon mandum. Bukan lé. Hai. Teungoh ceurita keu Nabi Nuh geupeulara guda, peulara asèe, asèe galak meudroe. Rupanya Nabi Nuh ka ilakèe lé utôh, utôh ikheun, "Hai, Nuh, dara barô pat, singoh jak u rumoh." Rupanya meunan geuwoe Nabi Nuh geukalon teuk aneuk inong peuet droe i rumoh, aneuk geuh. Gobnyan na aneuk inong saboh, tapi saban laju peuet droe aneuk geuh saban. Ban peuet saban, meupikiran teuh Nabi Nuh. Nyoe teuh nyang asli teuh nyang rakitan. Kok peuet droe saban? Singoh meutrok teuk linto nyan, trok utôh nyan ban peuet, geupeukawen ju Nabi Nuh. Peukawen. Óh lheueh geupeukawen lé Nabi Nuh nangko, Nabi Nuh meupikiran geuh. Pakon meupikiran? Biasa lagèe bunoe teuguwoe mie jiinta-inta droe Nabi Nuh. Nyoe ka hana lé mie. Barokon teuguwoe Nabi Nuh asèe jawök-jawök kan ka idroh, gung, gung, gung. Asèe ka hana lé. Barokon teuguwoe Nabi Nuh guda, guda ka hana lé. Lam meupikiran Nabi Nuh kan hana binatang nyan, meugundang teuk utôh nyan ban peuet keulayi u rumoh. Watèe trok u rumoh geutanyong di Nabi Nuh satu persatu bak utôh. Tanyong bak utôh, "Ah, utôh. Nyoe pat Nuh? Kiban dara barô? Mantap that Nuh. Meunyoe keu ruman meuleupah tari, meunyoe keu hi luar biasa, mantap that Nuh. Tapi na saboh sifeuet nyang hana galak lôn." Geutanyong Nabi Nuh peue sifeuet, galak that meuinta-inta Nuh nyang oke. Teuingat Nabi Nuh nyang galak meuinta-inta mie. Oh, berarti mie lôn gadah ka geupeugah hi aneuk lôn lé Allah. Nyang keu makana ureueng inong nyang galak meuinta-inta. Aneuk dara meuiduek ngon aneuk agam nyang hana teupèh ngon aneuk agam nyoe, hana meuinta, hana mangat, nyan mie. Man keu mie gurèng ngon mie reubôh teuneuk keudroe neuh. Geutanyong saboh teuk Nabi Nuh ka teujawab saboh, nyoe mie lôn gadoh. Geutanyong nyang keudua, gata kiban dara barô? Jaweueb, Nuh, meunyoe keu ruman meuleupah tari, meunyoe keu hi luar biasa. Memang hantom ku-eu manusia lagèe nyan, kulét mulus that-that Nuh. Tapi na saboh sifeuet hana galak lôn Nuh. Puata model teugeurihing-geurihing bak. Ingat Nabi Nuh nyang galak teugeurihing-geurihing guda. Oh, nyoe ho guda lôn. Tanyong saboh teuk gata kiban lagèe haba nyan Nuh, meunyoe keu ruman leupah tari, meunyoe keu hi luar biasa. Saboh sifeuet cit Nuh. Pakon? Ilôn Nuh bak hai kupike sikrek kumeusu lôn raya su jih jidroh u ateueh. Teuingat Nabi Nuh nyang galak meudroh asèe. Oh, nyoe ho asèe lôn rupanya. Nyang keujih tanyoe dak tawoe rumoh tatèh ndeuek. Hai ho teuh daheuh mak namiet. Geusot, "Pantai lé!" Nyan berarti ata lam geureupoh Nabi Nuh ka ilop lam geureupoh tanyoe. Tapi bèk jak kheun nyan. Bèk enteuk kawoe jak kheun. Hai ho teuh, "Pantai lé!" Asèe Nabi Nuh. Tatakot geuseuôt lé peurumoh. Adak asèe-asèe, tujoh boh aneuk miet bak asèe nyoe lé. Nyang gura geukheun lom lé peurumoh, meunyoe lôn peurumoh asèe, droeneuh lakoe asèe. Keu lakoe ulét ma, bèk asèe-asèe dan. Kah asèe, droeneuh asèe. Aneuk miet ban tujoh ka deungon. Hai deungoe lé ma ngon yah nyang paké kapoh lé, ibeudôh aneuk miet idong ban tujoh. Beutôi pak, kamoe aneuk asèe. Hai. Bèk ilèe meunoe lé, hana deungoe lé yo. Itanyoe watèe ikheun asèe lé ureueng na beungèh. Beungèh. Pakon beungèh? Karena hana tateupeue keuleubihan. Na sifeuet ata bak asèe, sifeuet bak asèe. Andai kata na bak manusia, cukôp mulia manusia nyan. Sifeuet-sifeuet asèe. Tapi meunyoe na bak manusia, cukôp mulia manusia nyan. Puata Teungku, ha, na ulôn peugah. Nyang peurtama, sifeuet asèe, nyoe sifeuet nyang na bak asèe. Asèe nyoe taat keu po. Ci neueu asèe bak rumoh ureueng kaya. Teumon gobnyan pajoh geujok keu asèe. Iya, asèe ka hantom pernah jak mita lakèe mangat-mangat roti bakar, es wos, hamburger. Iji hana meucéh hamburger, atam hambo meunan bijeuet. Tapi ka Nyan keupoi bak rumoh iduek, bak rumoh ureuëng kaya. Ci neueu umumnya asèe bak rumoh ureuëng kaya. Itamong pancuri-pancuri jilid. Ban taék pageue jigrob, jigrob, jidroh lé asèe. Itamong moto, wai hana curi moto-moto nyan jidroh. Tapi watèe woe moto poi, meusen su meusen itanda kumih beudôh hana teuh. Keudroe. Ijaga rumoh ureuëng kaya, kan taát keu po kan? Asèe kan? Taát keu po. Meusi tanyoe manusia taát keu po gèt kan? Ni. Soe peugah hana gèt asèe? Nyang keudua, asèe lheueh taát keu po patéh peurintah. Asèe patéh peurintah. Nyang keujeuet umumnya Densus 88, anti teror, Gegana, Brimob, asèe jak operasi lam gampông, iba asèe keupeue? Asèe patéh peurintah. Ban iplueng ikheun bak asèe, kejar. Rrrr, ilét lé asèe. Nyan teungoh ilét nyan teungku, ipeutek jaroe likot. Sap, balek, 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 balek. Sap, balek. Ibalek ju asèe teungku. Naik keu mobil. Upluk keudeh lam moto, watèe taeu keudeh yub keurusi laju, meulét-lét lidah. TSLD. Ibu tahu TSLD? Teuset lidah gitu loh. Kan sang-sang meunoe, bai pike ban teungku hana gaul. Ya awak geutanyoe nyang na teupeue gaul, Ustaz Jeffrey almarhum na Honda Raya. Sang-sang hana gaul kamoe teungku. Droeneuh gaul beuteudong ôk bak teungoh, nyan gaul, nyan pungo. Seutreh nyan, peue gaul. Aneuk asèe patéh peurintah, iyue lét, ilét, ihôi keunoe yue dong, idong. Ha, pasai patéh peurintah. Manusia teungku meunyoe teungoh ilét tayue dong. Meusti teungoh ilét gob inyoe poh. Tahôi di likot. Oi! Kadong! Ibalek keu, meunyoe hana kupabeh, hana kudong. Nyoe hana lé-lé lôn peugah. Nyang peurtama bunoe asèe patéh taát keu po nyoe. Nyang keudua patéh, meusti manusia lagèe nyan, taát keu po patéh peurintah. Gèt bah. Gèt bah. Nyang keujeuet beulagèe asèe. Peubuet ka keunan. Maksud jih sifeuet lôn peugah, nyang keujeuet lôn peugah. Sifeuet-sifeuet asèe, tapi andai kata na bak manusia, mulia manusia. Nyang keulhèe, asèe nyan watèe mayang hana meulukai ngon. Na teuneuk asèe mayang. Asèe mayang kan icukéh ngon ing, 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 igaro-garo meunan mantong. Nyan teukeudi ikab, ci neueu meunyoe mayang asèe, ikab peureuséh lagèe geutanyoe kab jaroe aneuk miet na, teunyang kab ngeuram na, kon kab bibi. Berarti tidak melukai kawannya. Meunyoe kan andai kata manusia pih lagèe nyan, ku teumayang hana luka ngon. Taát keu po, patéh peurintah dan tidak melukai orang lain. Mulia bah. Ha, geuyeuet beujeuet lagèe asèe. Bukai lé, peubuet ka keunan lom. Nyang keu geutanyong Nabi Nuh bunoe, berarti nyang keulhèe galak meudroh. Geutanyong nyang keupeuet lé Nabi Nuh, dara barô keuban gata nyang keupeuet. Jaweueb utôh, meunyoe keureuman meuleupah tari inoe, keuhi luar biasa, alèh nyan hantom lôn eu manusia model nyoe. Pakon? Tajak keu tanyoe meutikui meunan. Meutikui su leumbot that meunan, uma na ku eu lôn ureueng lagèe nyan gèt that. Meuadab that. Teuingat Nabi Nuh, nyoe keuh ho aneuk lôn. Nyang keujeuet manusia nyoe geupeugöt tipe lé Allah. Ureueng inong malah lam kitab na tipe ureueng inong. Ureueng inong na tipe, tipe tikoh. Artinya tipe nyan peurangui lagèe tikoh. Akai tikoh nunggu nyan tikoh. Neucok guni padé neupeudong bak binéh, bak binéh rumoh, lam rumoh peudong. Nyoe tikoh nunggu meunyoe ipajoh padé keu rot ateueh iék. Padahai iék jeuet tikoh, tapi keu rot ateueh ipajoh, rayup. Ikab punggong. Ruhueng punggong guni. Abéh padé sikhan, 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 soh bum meureubah guni padé. Rakyup model teubok rakyup. Nyang keujeuet na ureueng inong model teubok harta lakoe rakyup. Lakoe mita raseuki uroe malam, uroe malam nunggu. Rupanya péng geupeusapat geukirém keu ma geuh. Geukirém keu ayah, geukirém keu adoe geuh, hana lakèe idin bak lakoe nyoe nyang jeuet keu masalah. Jadi nyan geupeugah lam kitab tipe tikoh. Dan ureueng agam meunyoe meureumpok peurumoh model nyan nunggu han seunang. Sabab di peurumoh nyan nyang tipe peugah utang sangai. Lôn aku mutang nyan, bayeue nyang leubeh péng lakoe, cit ka kadang. Lakoe puwoe lé péng lakèe, tabi péng keu rukok biôh. Hana péng lé, lôn sabe-sabe péng na lé neujok nyang ka, sabe-sabe ada tasot. Padahai ka keubah, model keubah bak ureueng sampéng rumoh lom. Nyang peugah-peugah beuh. Nyan iku awak nyan tipe tikoh. Na lom tipe ureueng inong, tipe uleue geupeugah lam kitab. Uleue teungku, sifeuet uleue nyoe, uleue iéh keudroe. Na tom uleue idong droen. Pasai idong uleue ci iéh. Uleue icrup meunan teungku. Alèh nyan uleue nyoe teungku peureulèe eumpeuen, asai teumeung tikoh saboh plup iteumeung. Nyan ikuwin droe aju. Asai ka iteumeung makanan, asai ka troe kuwin. Iéh uleue. Tabeudôh tacukèh teuk. Tacok kayèe plak tacukèh. Hup, icunggok uleue. Watèe icunggok teungku nyan lidah teusét mata mirah. Artinya ineuk kab tanyoe. Na ureueng inong tipe nyan hai mi geupeugah lam kitab. Artinya ureueng inong nyan éh saja geucrup keudroe rumoh. Meumpeuen-meumpeuen keudroe. Kacang laba, sira éh pajoh makanan. Éh keudroe. Trok watèe seumayang, watèe seumayang han peureumeun, beudôh lakoe geujak peugah, hai, ho teuh. Tabeudôh keudéh tajak seumayang. Peulom suboh nyan beudôh ka iba. Beudôh hai. Anak, anak. Tabeudôh jui kai kamat. Pakon han tabeudôh lé, bruk geubeudôh. Ban geubeudôh, jaroe bak keuieng. Mata mirah nyan lidah meulet-let teuh. Geukheun bak lakoe, "Droeneuh sagai hai lé keuseunangan lôn. Neupike droeneuh lôn lam rumoh tangga nyoe peue kuduek-duek nyan. Hana neuteupeue lôn kuéh-éh." Nyoe tipe uleue. Tapi kan, sekian banyak tipe-tipe nyang geupeugah lam kitab, nyang leubeh gét ureueng inong meutipe ngon tipe kaméng. Ha, kaméng. Di kaméng teungku seutia kaméng. Nyang keujeuet nabi-nabi le peurabé kaméng. Kaméng ci neueu kan, ujeuen diplueng kaméng, ataupun talét, teungoh talét diplueng kaméng. Rrrr. Kaméng-kaméng na aneuk, iplueng aneuk dari jaoh, pluk, uyueb beulungki apa mai keudéh. Ipiep diek teungku, teungoh iplueng mai, teungoh ipiep diek aneuk. Han, walau jih dalam keadaan susah apapun, dia tetap menyusui anak-anaknya. Berarti sifatnya pengasih. Nyang keujeuet ureueng inong meutipe kaméng gét. Tapi na cit bak kaméng nyang hana gét. Peue ta? Persatuan hana gét. Ya, persatuan kaméng hana gét. Nyang kaméng asai meusapat kaméng agam ngon kaméng inong meulumpah paléh agam. Jeuet neueu teungku, jeuet neueu that paléh agam. Kaméng agam ku asai ka ieu kaméng inong. Nyan jaoh kon laju cit ka meu'oh ku. Jaoh ka meudang. Oh, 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 oh. Oh. Kaméng inong sok jual mahal. Iseuôt lé kaméng inong bak sagoe pageue. Bèk. I kaméng agam mata roy. Oh. I kaméng inong. Bèk. Peue lom model meujanggot teungku nyang iya bah roh. Hai kaméng lôn peugah bèk laén deungon. Tapi watèe lheueh meusapat-sapat kaméng agam ngon kaméng inong nyan singoh beungoh, peue ta tinggai keu nyoe. Na tinggai taloe sikrek. Na tinggai sie saboh tumpôk. Peue cit tinggai? Ingat eh. Cung subhanal malikil ma'bud. Tengok pi lagèe nyan persatuan nyang hana gét nyang keumudian nyan asai ka meusapat inong ngon agam. Uroe nyoe asai ka meusapat inong ngon agam, aneuk inong ka asai ka meusapat ngon agam, ka jak dong lam kawan foto, apa gak cara? Allah. Ha, tali, ha, tali. Lôn kalon aneuk miet mahasiswa, mahasiswi woe dari Sabang ku ngon kapai, lôn keumeung kapai ngon beurangkat u Sabang. Lôn eu tawayan, meunan peudong kapai, dong uma. Nyang saboh inong teungku, iwa-wa droe ngon agam. Peugah jadi jaroe meunoe. Foto cra-cri. Nyang keu model kaméng, kan? Model ya agam, model nyang, oh, ya bah royu. Ah, na jeuet meukeubot. Bukai lé. Nyang lôn keumeung peugah bunoe, ai, utôh kali peugét betra Nabi Nuh, bot Nabi Nuh ka lheueh. Watèe ka lheueh ateueh gunong cukôp manyang, teungku ka meupang-pang di bot ubé raya. Soe-soe nyang kalon teumeureumpok Nabi Nuh, igusu bak rhueng Nabi Nuh, noh. Geutak manyang ka peugah bot. Sang nyan ié ngon ciriek payah taba keudeh biôk-biôk. Ié jèk Nabi Nuh. Meureumpok ureueng laén lom noh. Hana ka peugah umpueng bôk kah ngon itu boh deh. Jak lé ureueng laén lom noh. Manyang dak peugah pun noh. Ha, sang nyan pakai tayub noh, ipo. Ubot-bot ipo. Rupanya ejekan yang demikian tidak puas hati mereka sebelum mereka berbuat, peubuet ngon buet. Rupanya Teungku nyoe dub jiejek Nabi Nuh hana puas até, ibeudôh meu-ék teuh, meuyatok ék teuh. Peugah pengumuman. Pengumuman WC umum dibuka. Meuribèe ureueng jak tu'ék lam beutra Nabi Nuh. Nabi Nuh lam seujarah lhèe geupeugöt bot lhèe boh tingkat. Iyup binatang, binatang ternak. Di ateueh manusia. Tingkat di ateueh lom nyan bagian burung, cicém-cicém. Binatang terbang. Ibeudôh awaknyan Teungku uroe malam jak tu'ék lam beutra Nabi Nuh. Ipeugah pengumuman lom. Pengumuman, bèk tuwoe, WC umum dibuka. Jak tu'ék. Ipakat ureueng-ureueng buta lom, nyang ureueng buta droeneuh hana jak tu'ék lam beutra sinoe teuh. Soe lé ureueng buta, hawa-hawa that, tapi hana meuho jak. Kamoe ba, meunyoe ka ba kujak tu. Trok bak lam buta hawa. Ureueng-ureueng capiak jiangkot mandum lam beutra, nyan dub palak keu Nabi Nuh. Rupanya di ureueng buta hai mi, watèe trok lam beutra Nabi Nuh, kok seunang até geuh. Geutanyong, "Nyoe ka lam bot?" "Ka." "Oh, paih that." Geusôk ju leue. Nyang gob cit hana geu. Sôk ju leue kan. Watèe geusôk leue, geuneuk duek teuk, geuneuk duek beupah meunan, geuneuk tinggong. Watèe geuneuk duek, rupanya meumupok teuk punggong geuh ngon bitéh beutra, ngon bitéh bot. Mak teuh mupok punggong, keu mugoe mukeue, keu bom, teucrup plum lam ék. Ék kok jai ka? Keudeh ju muka-muka geuh ban saboh lam ék. Peue tanyong teuma sira geubeudôh meugeurudah-rudah teuk. Keueung beujeuet. Aléh ubi hana céh. Nyang phét. Sira geusampôh-sampôh ék lam mata, kok jai ék. Geukheun. Agak geulék ku geuh. Beureukan ék mata lam mata. Kali nyoe ka balek ék punggong lam mata. Rupanya bak geurahôb muka abéh geusampôh ék lam mata, ka peungeuh mata. Geupeugah keu ubat lé Allah. Ban geu-eu teuk geutak ramé keu ureueng lam bot. Hana teujalok teuk ék jeuet keu ubat. Nyang keujeuet droe-droe nyang hana paih mata nyoe leuboh ék ju bak muka sigoe. Di ureueng capiek nyang meusireuek ka reubah lam ék teuh ka puléh. Geutak ramé ureueng puléh-puléh dum. Beudôh woe teuk. Itanyong lé ureueng bak ureueng buta, "Hai, hana lé tungkat lagoe?" Geujaweueb lé ureueng buta, "Keupeue tungkat man ka puléh ko?" "Nyoe, nyoe, kah nyoe?" Ka geutunyok ureueng-ureueng tu. "Pakri turi, ka deuh kiban han kuturi." "Oh, ka puléh nyoe, ka. Pat meuteumé ubat, lam bot sinoe, peue ubat?" "Ék." Bèk mayang hai. Geutho lé ureueng buta, "Pane kumayang?" Geutho ureueng capiek, "Nyoe, lôn ka puléh." Peugah pengumuman keulai. Pengumuman rumah sakit umum dibuka. Ureueng nyan WC umum dibuka. Beudôh ureueng jak teuh keudeh lam beutra, lam glé, keudeh ateueh bukét, keudeh jak kueh teuh ék. Basoe lam umpang puwoe. Na nyang saboh-saboh kuni puwoe. Geugulam lom. Puwoe lam bong. Tanyong lé gob, "Hai peue nyan?" "Ubat! Ubat!" Ah! Uroe malam ureueng jak kueh ék, abéh ék, abéh. Ureueng meuribèe hana keutunè-tunè trok, nyang teulat trok teungku ban geujak keunan ka hana lé ék. Meuhumpép-pép teuh. Ka geulék ku geuh. Nyang keu ban-ban model awak nyoe. Meukanan keudroe, hana teuingat gob. Asai ka jimeungeurôi, keu gob, pane teuingat. Ndak meudeh. Hana keubah ék kreueh, ék cirét keubah gob. Trok bak lam cirét ipeubri. Soe ureueng lam kawan nyan hai ramé-ramé keu macam ureueng tuot. Dak tampép-pép cit ka habéh ibadah beureuet. Peue tatoh laén. Nyoe tatoh laén dari kuang jilid kubat. Man kiban tapeugah man, peue kiban tapeugah man, cok preh, jungke tata lungki. Seuôt ureueng lam kawan ramé, hai. Bèk tacungké, habéh duit. Kiban cit? Tarah ngon ie. Tarah ngon ie ka habéh duit, tacok, talap, taceupat. Mah na ie, taangkot lam gampông. Meuangkot teuk ie duek. Peu-e ie rhah teuk uroe malam ureueng rhah bot na binoe. Cok ramah lé crop, lé cupat, pasoe lé lang. Na nyang peugah, "Ilôn saboh aqua seudang mantong gajian." Mak, aku ka 3 minggu batuk hana glah-glah. Meukilat beta na binoe hai mi leubeh bak inyeh lé uto. Beuthat meukilat beta Nabi Nuh, akhirnya ka treun mandum awak nyang beta ka gleh. Allah neupeugah bak Nabi Nuh, "Nuh, pakat ureueng meuiman ék lam beta donya lôn keumeuk peulham, hana ureueng nyang seulamat keucuali ék lam beta." Maka Nabi Nuh geupeugah peungumuman, "Peungumuman, bapak-bapak, ibu-ibu nyang meuiman keu Allah dan Rasul, ék lam beta. Donya geumeuk peulham lé Allah, beuyakin, beuyakin. Hana ureueng akan seulamat lam ie raya nyoe keucuali ék lam beta." Beudôh ureueng teungku nyang meuiman plueng teuk. Ieu lah lé ureueng gampông ka ilhab lom, sinoe. Awak-awak nyang teutet noe, hi, ai, ék bot ateueh gunong. Nyang peue tapeugah nyang ateueh gunong? Rupanya ék laju teungku watèe ka ék mandum. Ka habéh ék lam beta mandum, meunurot dalam seujarah 100 droe ureueng meuiman nyang dub hék geudakwah Nabi Nuh. 100 droe ureueng meuiman, 50 droe ureueng agam, 50 droe ureueng inong. Nabi Nuh geujak cék ureueng lam beta. Jak peuriksa ureueng ék. Soe-soe nyang galom kan? Lagèe tanyoe ék moto keuneuk jak u Banda Aceh. An taék moto inan di Bireuen, lheueh cok tiket ka ék lam moto, ka ék agen mi kan? Sam ék agen. Moto cit ka udeb ka bunoe ka. Jak na supir lé, hôi jak keudroe. Yo bu. Ék agen. Droeneuh pat treun? Kak, kak, pat treun? Pucôk Alue Réng nyan. Uma meunyoe pucôk Alue Réng bèk inan duek, inan na ureueng. Bunoe na ureueng. Nyan ya kai agen. Kok keunoe duek, kak, lukot. Ah, droeneuh pat treun? Ilôn bak Ulèe Tutu Peudada nyan. Uma neubeudôh ju keunoe, inoe dua goe gas moto ka trok keunan deuh. Droeneuh bang pat treun? Ilôn Ulèe Glé, dek. Ulèe Glé, bak galon. Ah, lewat galon BO nyang bak keudè. Oh. Droeneuh pat treun buah? Ilôn i Meureudu nyan. I Meureudu tang teuh? Bak adè kak na. Itanyong lé agen, kadang kak na hana geumadè ujeuen beugi. Hana peue nyan, na kak la inan. Bunoe lôn kalon lôn, oh, hai mi, adè kak na, adè kak mah, adè kak la, pokok jih kata adè nyang mandum nan. Buka peubuet keunan tamong lé cerita. Hai meunoe geujak cék ureueng kan, geujak tanyong, dak masa geutanyoe meunoe geutanyoe. Hai ka abéh mandum, ureueng agam. Ka. Baleman ho geuh. Opa-opa, sayang mai dua aku. Bang Husen Naria, nyoe pa aku, sayang si Hasan. Bang Ramli, bunoe ka ngon lam cah dua aku. Bang Nafi na geuh. Empat jai maknu dua aku. Tanyong teu aneuk geuh, ikanaan. Ikanaan lôn na lam kawan. Geuseuôt lé ureueng agam nyan, "Hana, kamoe pakat na, tapi keudeh ateueh glé jih iplueng." Nyan keu meulayeue leumoh Nabi Nuh. "Allah ya Rabbi, pakon keudeh ijak aneuk ku?" Neubeudôh geutanyoe ureueng inong. Ureueng inong ka abéh mandum. Ka! Kak mah na geuh. Nyang pat, nyang pat, ngon sini dua aku. Iruhaya hôi. Nyang pat lôn, ngon Nabon. Kak Saliwati na geuh. Na, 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 nyang pat lôn dua ngon aneuk cah bunoe. Ka abéh geudayang mandum, geudayang peurumoh geuh Nabi Nuh. Peurumoh lôn na lam kawan. Hana, kamoe pakat na keudeh geujak ateueh bukét, luwang ikanaan, hék kamoe pakat-pakat, han geutem keudeh geujak, ka keuh kiban kamoe neuk peugöt. Brum ie mata Nabi Nuh. Dua droe geudayang ban dua droe tan. Meugeudang teuh bak ulèe bot. Meugeuhôi teuk aneuk. Ya bunayya. Raya that geuhôi kah, Teungku. Nabi Nuh lam glé, aneuk lam gampông, nyoe hana raya geumeutuan dideungoe, droeneuh nyan-nyan tanyong. Man dakwah droeneuh. Bukan hanjeuet, Ka meupeugah dakwah keudroe. Bèk, bèk, bèk. Dakwah kiban si geuyue mandum tanyoe dakwah. Bèk, bèk jeuet droe teuh. Ai, geuhôi lé Nabi Nuh. Ya bunayya irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin. Boh até jantong, jak sajan lom, ék lam betra bèk lé tadong ngon ureueng gampông. Tan jituri Allah Ta'ala. Soe ureueng Aceh nyoe meunan makna nangku? Lagèe hikayat geuh nunggu. Hai kiban kon meunoe hai. Ya bunayya bahasa Arab. Bahasa Aceh, hai aneuk lôn. Irkab ma'ana, ék sajan lôn, ék sajan kamoe, ék lam betra. Wala takun ma'al kafirin, gata bèk taseutôt ureueng kafé, bèk taseutôt ureueng gampông, awaknyan ka kafé. Watèe geuhôi meunan itu'on lé aneuk geuh deh lam kawan ramé deh. Ayah! Neujak aju droeneuh! Lôn kumé ateueh glé! Geujaweueb Nabi Nuh glé-glé lham aneuk, "Oh! Hana yah! Kuék teuh bak kayèe!" Bak kayèe lham aneuk, "Oh! Hana yah!" Aneuk, "Oh, keunoe! Ayah, keunoe!" Geupakat jih keudeh, geupakat jih ayah keudeh. Brom ie mata Nabi Nuh. Meugeubalek teuk keu ateueh peurumoh. Adinda, mari bersama kakanda. Kita naik ke dalam betra, kita arungi air bahnya dunia. Tidak ada yang akan selamat, semua akan binasa, semua akan sirna kecuali orang-orang yang naik ke dalam betra. Kalau kamu berada di tengah-tengah mereka, mereka akan mati semuanya. Kamu akan ikut tenggelam. Oh adindaku tersayang, oh my darling, come on, let's go. Bahasa awak geuleumpang payong. Rupanya hai mi meutuwah teuh geuhôi peurumoh. Eko, eko. Eko neubeuet. Watèe geuhôi peurumoh geuseuôt lé peurumoh Nabi Nuh di lam kawan ramé. Meunyoe ngon bahasa geutanyoe. Meunyoe ngon bahasa geutanyoe. Sabab nyoe tadakwah ngon bahasa droe, atau ngon bahasa, kan ngon bahasa Arab. Watèe geuhôi, "Adinda," geuseuôt lé peurumoh, "Bang Nuh." Neujak aju droeneuh. Lôn keuneuk meujak ngon si Kanaan. Hai, bèk tajak ngon Kanaan, kareuna akan lham. Han, kuék cong bak kayèe. Bak kayèe lham. Han, kuék ateueh bukét. Bukét-bukét lham. Han, keunoe adinda eu. Keunoe Bang Nuh eu. Brom ie mata Nabi Nuh. Peue geukheun lé Nabi Nuh, "Wahai anakku yang tercinta, semenjak kecilnya, Nak, kau kusayang, kau kutimang, kau kumanja. Kau adalah tumpuan hati ayah, Nak. Kau adalah harapanku, Nak. Tapi kenapa hari ini kita berjalan di satu perjalanan yang lurus dan mulus, di ujung perjalanan ada dua persimpangan, kenapa ayah ke kanan, engkau ke kiri, wahai buah hatiku? Ternyata Allah tidak memberi hidayah kepadamu, Nak. Ayah tidak bisa menyelamatkanmu, Nak. Ayah hanya bisa mengucapkan selamat tinggal, buah hatiku. Wahai istriku yang tercinta, dulu kita hidup dalam sebuah payung rumah tangga. Kita bina bersama, suka dan duka kita bagi bersama. Sepiring kita makan berdua, sebantal kita tidur bersama. Terkadang bantal-bantalnya kita pindahkan. Tapi hari ini, kita dihadapi oleh sebuah rintangan. Ada sebuah jalan yang kita hadapi, yang kita lalui begitu lurus dan mulus. Di ujung perjalanan ada dua persimpangan. Kenapa aku ke kanan, engkau ke kiri? Oh my darling, goodbye. Seuôt peurumoh Nabi Nuh, "Bang Nuh, göt-göt panyang iko, geuleugo panyang mata." Akhirnya, trôn ujeuen sabe-sabe meulham teuk, lham nanggroe, meuninggai aneuk Nabi Nuh Kanaan hana meuiman ngon peurumoh Nabi Nuh. Nyan, bak 10 Muharram beurangkat kapai Nabi Nuh. Nyan keuh keutanda mi, uroe nyoe payah that bak tapakat aneuk ngon peurumoh bak agama. Ci tabuktikan watée mugreb, ibang di meulasah. Hayya 'alas shalah. Tadong bak pintoe meulasah tahi aneuk teuh. "Aneuk! Ayah bak pintoe meulasah!" Isôk lé aneuk teuseupôt, "Ayah! Lôn bak gon bola!" "Keunoe aneuk! Keunoe ayah! Han kajak keunoe teulah aneuk! Han jak keunoe teulah ayah! Uroe nyoe final! Awak tanyoe lawan Bangladesh!" Tang-tang Real Madrid lawan. Tinggai teuseumayang. Blang Bladeh. Tandeng Bladeh blang. Nyan payah that bak tapakat aneuk. Ibang lom mugreb. Mugreb singoh ibang lom meulasah. Hayya 'alal falah. Na remaja meuseujid bui lagée nyan azan. Kamoe tuha kiban su. Nyang kalon kuyue éng kuan keunoe. Nyoe kuyue éng kuan lagée adék abang dua. Nyoe ka tiep-tiep malam su. Nyang keu maka remaja meuseujid beulagée nyan azan. Bèk azan imum lagée. Hayya 'alal falah. Nyan kon ureueng di rumoh geujak meuseujid, nyang keutôi meuseujid geuwoe. Nyan suboh nyan, nyang ka trok bak pintoe ureueng geudong, trok ureueng laén, boyak angku, angku ma. Ipai meuseujid deungoe treuk nyawöng, pupuk di ateueh meujeupue meusalah. Ibeuna ada remaja meuseujid nyang gak-gak su, bèk neueu su kamoe ka tiep-tiep malam. Kamoe non stop teungku dakwah meusu. Nyoe remaja meuseujid ngon azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Uma, nyoe biek karat, ha, itu nton. Até raya leumu tuwe tukang son meunoe-meunoe. Rona ne, kok tak kenal ketemu. Ya. Nyang tukang son tinggai, nyang ka beureutoh son, ka beureutoh, ka beureutoh. Bah beureutoh keudeh sigoe keu dakwah. Bèk bak keyboard mantong. Bukai lé. Hayya 'alal falah. Beudôh tadong bak pintoe meulasah, tahôi peurumoh. "Peurumoh, oh, lôn bak pintoe meulasah." Soe lé peurumoh, "Lôn bak geureupôh iték. Aneuk iték dua aneuk teuk hana iwoe. Lam rayeuk. Alah ka icok ceurapée." Nang paih tasambong, seupôt singoh gata beuicok. Nyang peureulèe peugah nyang keu payah that bak peukat aneuk ngon peurumoh lam agama. Padahai peunteng that meunyoe ayah na seumayang. Ma na seumayang, nyan aneuk-aneuk seumayang. Pakon aneuk nyang itu seumayang? Ayah nyang tom seumayang, ma nyang tom seumayang. Ci meunyoe ayah na seumayang, tiah na tajak u meuseujid, jak u meuseujid. Tapi karena na seumayang, rumoh hana rayeuk that bak balée. Tapi teumpat seumayang tausahakan na lam rumoh, siôn tika. Geukheun bak peurumoh watée meugrib. Hai ho teuh? Nampak ko. Peue na peugah? Teungoh kuteueng seumayang. Apakah bacut dah jamaah beuh? Agak neuprah lom. Na aneuk miet saboh ubeut lam rumoh, plueng-plueng keudroe. Sai plueng aneuk miet ubeut. Umu-umu 5 thon, 4 thon. Oh, plueng-plueng. Lakoe ka siap. Keunong bajée tuluk beulanga. Ija krong tuluk kanan. Hai beulangong ngon kanan ka saboh. Peurumoh likot ka keunong ija teuleukom walaupun hana gét. Ka ija krong ka treb, ija teuleukom treb that-that, ka ureueng gasien. Tapi na seumayang. Keupeue ija teuleukom gét hana seumayang? Itengok bloe ija teuleukom tujoh ôn lam mari mandum tai seumayang teuma. Geudang lakoe. Allahu Akbar. Peurumoh rakwi. Allahu Akbar. Ibeudôh aneuk lam ubeut saboh yak dong di sampéng yah. Allahu Akbar. Aneuk miet, aneuk miet. Dudoe ayah geurukuk, Allahu Akbar. Aneuk miet sujud. Di sujud miet udat ayah. Di ayah teungoh geurukuk tinggai, nyoe hana ibeudôh, hau sujud. Aneuk keu na rumoh nyan. Na rumoh nyan. Soe po rumoh? Oh, rumoh nyang na seumayang, nyang na seumayang peusah. Meunyoe ayah na seumayang, ma na seumayang, aneuk manyak mantong, soe yue rukuk ngon sujud. Ma na seumayang, ayah na seumayang. Meunyoe ma jimanok, yah manok, lahé keudroe aneuk manok. Hana payah meupeugah pih, manok ju lahé. Hana peue kuatir neuh, hana peue watée karom manok neujak jeungeut lé, ék lahé gajah, ék lahé gajah. Cit manok lahé, peue pasai gajah. Meu-eu ma ngon yah ipeue. Tanyoe ma aneuk lagée ureueng peugah kueh bolu mi eu. Nan ureueng peugah kueh bolu jameun, ai kueh bhôi. Watée ureueng peugah kueh bolu teungku geubloe boh manok 50 boh. Lé geubloe boh manok geudong bak pageue. Geuhôi ureueng sampoe rumoh lam nan. Lima! Lima, oh! Na brok bhôi bak kah? Geuseuôt lé Kak Limah. Na, tapi keuneuk tét keudroe ko. Kabi lôn tét ilée singoh ka tét lé kah. Jeuet cit. Padum boh? Geutanyong acuan bolu nyan, padum boh? Dua boh. Ban dua boh ka ba keunoe. Kabi arang-arang diok meunyoe na. Cok acuan bolu teungku sam geupeuduek, geurah, geucok minyeuk geuboh. Geulap ilée. Kayée meunan ni? Lôn awak teuh bolu jameun. Geucok boh manok geupasoe lam ayan, geucok canca geukacu. Urrrr, kapuk. Nyoe jameun. Yoh gohlom na mixer. Oh, dudoe leumah akai teungku ngat mangat bacut, geucok puréh ôn u nyang meuna bak u miyueb, geurawot puréh meu-50 neuk geuikat ngon karet. Nyan, ngon puréh. Meusti teukeudi rumoh gobnyan bak u manyang-manyang that, hana puréh, ka keu peunyampoh tuha ju koh sikhan. Rah, ai geurah lé beugli. Meunyoe peunyampoh dong, cit mangat lom dara teudong ju tawot. Gée ureueng wot dudoe jameun. Watée ka masak boh manok nyoe teungku ka lheueh geuboh mentega dumpeue kan? Ka lheueh boh mentega, ka lheueh boh nyan soda-soda dumpeue, nyan geuplè tila acuan. Lam acuan bolu. Nyoe peue peureulée geuh nyan? Peureulée bolu nyoe beuhi gamba eungkôt. Entée lé, entée taeu nyang acuan gamba, ya? Ya, plak keunan taplè. Teujeuet keu bolu, bolu. Peureulée beucicém teungku, taeu nyang bolu nyang acuan cicém. Oh, peureulée bungong, taeu nyang meubungong. Peureulée bolu beulagée boh manok, taeu acuan nyang gamba boh manok. Ka nyang meunan ni? Oh, meunyoe teukeudi na acuan gamba bui, meusti taplè keunan, keupeue jeuet? Keu bui. Meunyoe meunan soe salah? Kan bak ureueng plè ngon acuan. Meunyoe meunan pakon aneuk dara geutanyoe uroe nyoe luweue keutat-keutat, bajée keutat, inoe han mantong isok. Kon salah jih. Soe salah? Salah yah geuplè lam acuan bui nyang keu jih lahé jih. Nyoe keuh nyang paleng hék. Maka inilah yang terjadi. Nabi Nuh hék bak geudakwah keu aneuk ngon peurumoh, akhirnya karam lam ie raya. Geutanyoe uroe nyoe pih lagée nyan teungku, droe teuh tajak u haji, droe teuh tajak u meuseujid, aneuk ngon peurumoh meunan-meunan laju. Maka hadirin yang berbahagia, 10 Muharram nyan peristiwa beurangkat kapai Nabi Nuh. Dan le lom peristiwa-peristiwa termasuk hijrah Nabi, tapi han sempat lé lôn tuan peugah tanpa terasa, jeuem poh 12 lewat 15 menit waktu Indonesia bagian reuleut. Insya Allah lain watée dan kesempatan tasambong leubeh luwah dan leubeh panyang. Ahno keumantong leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakée meu'ah. Akhirul kalam. Usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.